O lea foi e faamaumau uma e le e tatou au tusitala, a, pe a oo i se taimi e a foi e ave ai se isi e molia, o lea e maua uma faamaumauga, a. Aemaise lava le mea lea o le o le faatau o mo mea o fanua faaleaganuu, a. A o ia lea, a, fai lava ma le pepelo ma le iloa e pepelo nei mea, a. Ia, aemaise fai mai ua faatau ou fale i fafo, a. Fale o lau fanau. Ioe, fale o lau fanau. O le matua pepelo o le tama lenei. Ae le o ni pepelo la, e, a, ua faatasi pe faalua. Lea foi la ua molia ai Fiame. E. A, i ana pepelo lava nei e, ua te i ua tuuaia ai ma Fiame. Ou te, ae na ou te i la. Ia. I lou faitau atu i le Facebook. Ae ou te tilotilo atu, Ananafi, o sau ai le faasalalauga a le kifai o Lise, ea, a. Masalo. A, ia lea kasegea le alii lea. Ea, ea, ea. E fai ana feau. A. Faitau atu ai lea, tuu mai le ata o Laauli ma le ata o le Fofoga Fetalai. Ona tusi ai lea i lalo, tusi alo lea i lalo. Talofa e, maligi ou loimata, lou vaai atu i toeaiina o le matou aiga. A. E nofo loa lea ma tala mai le gafa. Aiga lelei le Fofoga Fetalai ma Laauli. E le tioa la fai nei mea faapea i totonu o le Maota. A. A. O le taua la o le mea, e le o magafagafa i ai mo tagata, a lea ou te faitauina, ma ou faapea ifo, se le tioa la. O lea ua fai le faleaiga i le i le faatonutonuina o le fono a le Palemene. Aua o le mea lea, o le ua uma le fono. A. So ua break. Ia, ua tapuni. A o lea ua oo i le taimi o mo mea o talanoaga faasamasamanoa ma suaga. Suaga, a. O lea foi la pei ou te agai i le sua. Ua la e nofo mai ma faapea, sole. Sole. E, o gafea O gafea na ou fou ai sou malo. E. Na oe na e foua le malo. Fiame. O Fiame. Ae fai mai, ua te le mafaufau. Ma le pupula foi le. E. Se koe koe ngā oso mai e ai au. E. Aua te le mafaufau. O le isi mea, ua ou faalogo atu ua e mamafa i puipuiga o alii ma faipule. E a? Ua ala ona fai le mea lena ona o mea ia ua molia ai nei. Ae afai e sao le mea lena, ona faataitaifono lea o Fono Faavae o tou faipule lena e pupula mai maka. Ea. Faataitaifono tou ae oso mai, aua te le mafaufau. E hanga la. Ea. Lai. Tuu lou pepelo lou siki. O le siki. Ioe. E. Ia se E. Mo le upu e le pe, e le pe ai se loi. E. Sa le au kai, ua oso i luga. Ea, ea. Ia, la la, o lona uiga la le mea lea ua tupu nei. O se uiga o sau tala e fai o i le maketi. E ke u molia i. Ae molia i, o le matua matautia o le mea lea ua i ai le Palemene. E. Lea ua i ai nei, lona uiga ua i ai ma le mea lena o le Palemene ua talia so o se, a, E. so o se faitala. Ia aua o lea ua ou tau maua atu e faapea na fai lau upu lea ina ua ta le break e le i ai le Fofoga Fetalai. E le i fai le Fofoga Fetalai, o lea ua tapuni. O lona uiga la e i ai Ua pepe foi ma mea o Mike. Masini uma ua leai se. O lona uiga la e i ai le tagata na alu tau i le Fofoga Fetalai. O na Minisita. Na nofo lava le Fofoga Fetalai ma ua lipoti mai e Minisita. Oh sure. Talofa i nai Minisita faapea foi, e le faapea le faitatala. Sure. O le mea lena lea ou te agaga i ai. Ia maua se toafilemu, ia maua se avanoa e faamasani ai ia faipule fou Yeah. i tulaga e tatau ona i ai le maota o le Palemene. Taimi nei matua taiseseina i mea piʻapiʻa o le tama lea a le tatou Palemia. Ia lea foi la ua alu atu pogisa ia ma le Fofoga Fetalai. Ma le Fofoga Fetalai. E pei e, tai pei o lau tala lea ma fai atu i le vaiaso na se i mavae atu nei. Na mau nisi i le taimi lea na i Niu Sila ia ia le Palemia faapea sa lelei lava le Fofoga Fetalai. A o lea ua toe oo mai loa foi le Palemia pei ua tau molimauina a. A o o nofo mo mafaufau lava e le Afioga foi a le Atua. Lea o lo o aumai le faataoto lea i lalo o le mataupu 6 fuaiupu e 16 aua e la e te iloa faapea nisi o le o te pepelo. Ia, ua makilatila. Ia, e ono ia ia mea matua ino i uiga ino ino i ai le alii. A o le aga e matua sili ona inosia e le alii o lona fitu. Ia tau mai loa. Muamua o le maka faasesia, faapea alii ita ita alii e le. E le agasala i se isi. Ioe, maka faasesia. O le lua, o le lua o le laulaufaiva pepelo. Mea la lea lea lavea ai tama lea. Laulaufaiva pepelo. Tolu o le o lima e sasaa ai le toto o, o le ua le sala. Fa o le loto e manatunatu i togafiti leaga uma o lenei lalolagi. O le matua 500% o le matua aafia o tatou o taitai o le tatou Malo. Lima o vae televave momoe i le leaga. I o vae foi ia e momoe atu ai lava i inei i o i Alaska. Ae vaavaai atu e pisi le gata o oa sau i inei. Femoe ae solo e oo atu lava i tua i le matou nuu. Ia ono o le molimau pepelo, tautala i mea pepelo. Le gata la o le molimau pepelo, a o le tautala i mea pepelo. E pei foi la o le mea lea na sasaga ai au i totonu. Fai mai o au lea e foua le Malo. Ia ma le fitu loa, o le faatupu maseiga i vauso. Ia. Pei o le tama ogaoga lava lona fitu. O le matua ogaoga la le mea lea. O le mea lena lea ua i ai Samoa. Samoa atoa. Ua matua fetuiai aiga. Afai la o lea tatou te faitau ma faitau, aemaise foi o lea e aoao mai e tatou faifeau. O lea la ua tatou iloa tonu. Le mea lea e a foi e tupu nei i le Malo, o le matua malaia lava. Sao. O le matua malaia lava. Lea la e a foi ou te nofonofo lava ma ou mafaufau loloto i ai i nei mea, a o le matou galuega e le mafai ona tuua. E i ai le matou galuega lea o le ave pea o le matou faufautua. E i ai le le a foi le o le nuu nei o Eleni, lauiloa le atamamai o tagata. O le faafitauli tele lena lea na faafeagai ma Paulo. Leaga lea la alu atu e talai atu le tala ia Iesu. A o tagata ia mo filosofia, o tagata popoto tele. A o le a la le mea na tupu? Na tuu lava e le Atua upu i le gutu o Paulo e faatoilalo ai le poto lea faalelalolagi. Ia, i le tulaga la o le a foi o le mea pito sili ona taua, aua o upu lava ia ua leva ona foifoi mai ai, e i ai se Atua. Afai e i ai se Atua, o le a le mea e a foi e faamaonia ai se Atua? Pe a taatia ese lava tatou, ae a tatou aga faatusi paia. A o mea o tagata e le i oo i ai se talalelei ia Iesu, ae nonofo lava latou ma mafaufau loloto, e i ai se Atua. E tasi lava la le mataupu tele lava e masani ona finau ai. O le mea lea o le cause and effect. O le mea e mafua ai se mea. E kupu ai le fesili, o ai na faia le lagi? O ai na faia le la? E le i teitei lava oso mai le la i le taeao ae toe le afiafi. E i ai le tagata sa tu i tua. E i ai le tagata lea na faia mea ia. O ai la le tagata lena? O le tagata lena o le Atua Silisili Ese. Toatele la mau tagata e le i oo i ai se talalelei a Iesu, ae nofonofo lava latou ma mafaufau, mafaufau loloto faafilosofia. Ona taunuu loa lea i ai i le mea lena, e i ai le Atua. O le tulaga la lena, ona o le mea lea, e leai se mea e tupu fua. E leai se mea e tupu fua. Ua agai nei la lou mafaufau i le mea na tupu. Aua a toe mafaufau i ai, i le mea na pau ai Fiame, e 15 ia le vaega Fiame ae 20 latou. O le lafo lea na pau ai Fiame, o le lafo a le Malo. E talia le Tala o le Tupe. Ia, o lona uiga la, na ona faatino fua, ae ua oti lava i i le faigamalo. O ai? O ia lea sa taitaia le fouvale lena. A o le lafo o le lafo a le Malo. O lea la foi e pisa nei i le fou o le Malo. O ai na foua? Ou te le i foua se Malo. Na o ia na foua le Malo. Ia, aua o le latou Malo na amata mai le 2021. O le latou faigamalo. A lea ua sau fai mai, o lea faatoa fia vaiaso. Uso, soia e te pepelo. Ua fai soo au upu ia. Na e amata mai lava o e laitiiti i lou pepelo. Ia ua silasila la oe. O le isi lea mea na faasalalau. Matou te atu loa i totonu i le 2021. 21. Avatu loa i totonu, avatu le miliona, pule outou. E tufa. Fea i ai? Samoa faafofoga mai, e tufa. Aua ne i toe fesili mai. E i ai se mea na tufa. Sao e outou lima. Ioe. E i se mea na tufa. Toe alu toe fai lana tautalaga. O le a aumai fafine uma o Samoa i tai. Se ai le le mafaufau. Ae omai ia autalavou o Sasina e fai i ai ia uiga leaga. E le faapea la o ni mea ia toe faasalalau. O mea nei o fafine o totonu o le Palemene, o mea o faatupu. E le, o te talatalanoa i i, la e i ai fafine i o. E fai mai lava nei mea, ae tou nofonofo lava ma o mulimuli ai. O le au faatupu. O le matua tele o le le mafaufau. O le ua fai soo le saunoaga lea a le Taitai o le Malo, e pei a malosi atu le finau atu ma polokalame a le Itu Agai ona fai mai lea, e onosai mai o lea faatoa 10+ vaiaso talu ona tulai mai le Malo. O lona uiga e pei e foliga mai o se mea foi lele o la e tau tau pei e tau fai autago pe fai tau faataitai. E talafeuga lea saunoaga? O le matua valea o na mea. Faatoa oo ese nei i masina o Aperila. O le tausaga lenei. Aperila, Me, Iuni, Iulai, Aokuso, fai le... Palota. Ae a faalogo i ai, upu leaga na lafo ia Fiame. O le matua leaga o upu. Lafo i si Palemia. E, ka te ofo, ka te ofo i nei upu soona lafo. Ka lau le a igoa ma le, alu e fai se toalua ma le a, oka, oka e. Fai se faaipoipo. Ioe. A o le uiga la e i ai i tua o le matua leaga. Ia, ona oo mai lea fai mai ua ou fou malo. Ae galo, a le ala, e le, ou te le i foua se Malo. O latou na foua le Malo Fiame. Ma o latou foi na foua le Malo o le HRPP. Ioe, i mo mea o pepelo ia na o fai. O le matua pepelo o nei tama. Pepelo ua faatau e HRPP fanua. HRPP fanua faaleaganuu i Saina. Pepelo ua ai e le HRPP kupa tsunami. Ai kupe ioe. Ia, aua la le... Ae leaga la i te, lau Afioga Tuilaepa o le, o le mea lea ua tau vaavaai atu ai i ina, e talitonu ai tagata. O le mea lea ua tupu, sa talitonu i ai i le taimi lena. Ae talu ai la ua tele lou faamalamalamaina ma faasalalau foi e foi Fonotoe, faasalalau e Leala, ae faaaoga loa i ai tou, ua malamalama tagata. O isi na i ai i o ua o ese, la ua faitau ma ua omai foi i Samoa nei. O le feiloaiga a le Taitai o le Malo ma le au tusitala i le Aso Faraile lea na se i mavae atu nei, na saunoa ai ua maea ona faatulaga ia Taitaifono o nisi o fono faavae, masalo pe ova ma le 30, e le o itumalo uma, ova ma le 30 itumalo, la ua uma ona fili Taitaifono. A o lea na manino i lana saunoaga, o isi Taitaifono faipule, a o isi Taitaifono e le o ni faipule a o tagata na o i le palota. O le a sau vaavaai i ai? O le tele ia o le le talafeagai. Ma o le mafuaaga foi lena o lea matou te avea ai Faamasinoga. I le Faamasinoga. Matua le talafeagai. E ala ona fai le mea lena, ia atili ai ona fai mea piopio. Lele na faasalalau mai cases ia na fai, le matua piopio o le faaaogaina o tupe e faatau ai palota a tagata. Ia e le masaga tali o aumai. A o lona uiga e alu atu ia te ia le faatonuga. O le matua, o mea ia o le a fai nei pe a sao, o le matua fai mea faapito ma le fai mea piopio. Fai mai le mau a le isi alii faipisinisi na ma talanoa. Ai na talanoa ma se tasi o alii faipisinisi, ae fai atu ia te ia, fai ia atu i le EPA ma le HRPP e tuu ia le faigamalo e alu, e le o toe mamao foi e uma le paeaiga. Na fai lea i ai o le faipisinisi lea, oi, o lona uiga e tuu lava e alu, a tuu atu lava la e alu e alu atu lava e pa toto i lalo o se omo ma tatou toulu atu ai lava. Ae lelei o lea e i ai ni tagata totoa latou te faia se vaega o se fautua ma tuualalo i le Malo, aua e le mafai e le aufaipisinisi ona fai. Ana faapea matou te le faasilisiliga i le atunuu, o, o le matua saosaoa o le alu a le taavale a le alii lea Palemia. O le matua saosaoa, e le kea. E oo i faamasino, e faamasinoga, e tiga ona fai faamasinoga. E ala i ai lona agaga foi lele e sao. E sao. O le ala matou te, e matou te nofonofo ma matamata. Matou te talitonu e le sao lana, ia lona faamoemoega lena. Ae leaga e matuia tele faamasinoga ia lea e faagasolo. Lea e lau nei le isi ia Fepuari. Fepuari. Ae e i ai isi mea ia e mulimuli mai. Ae o i ai sona agaga foi lele e faatamalii e ave i tua pei o le mea lea na fai talu ai, matou te le toe faia lena mea. Fai atu le matou faatamalii, le faaleleiga lea na fai. Harmony Agreement. La ave i tua matou ia tagi, ave i tua latou ae uma ane ae toe o toe sue matou. O le.